وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Alhamdulillah, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang agung, di tempat yang mulia, di tempat di mana di situ disebutkan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau berselawat kepada baginda Nabi Muhammad dan para zuriat, para sahabat dan para pengikut sampai hari kiamat. Alhamdulillah, khassana subhanahu wa ta'ala wa ja'alana min khair ummah ukhrijat lin-nas. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebaik-baiknya umat adalah umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما شاء الله هذه الاجتماعات المباركة في هذا البيت جزا الله صاحب البيت خير الجزاء ومن قام في هذا الترتيب المبارك. Alhamdulillah, kata beliau, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sini dan beliau berterima kasih kepada sahibul bait Haji Zaini Awang. Mudah-mudahan kita berkumpul di sini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله أن يبارك فينا وفي الحاضرين وفي من قام بهذه التراتيب. Dan mudah-mudahan kita pun yang berhadir di sini semua mudah-mudahan diberikan kehidupan kita, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan rezeki kita yang barokah dan harta-harta kita yang barokah, dan mudah-mudahan kita berkat berkumpul di sini, mudah-mudahan sugih bahajud berataan. الحمد لله ونحن في هذا الشهر المبارك شهر رجب الأصب الذي تصب فيه الرحمات من الله سبحانه وتعالى على عباده. Alhamdulillah, kita masih dibanyakan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, masih dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kepada bulan Rajab yang mulia ini, dan Allah Subhanahu wa taala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mensifatkan bulan Rajab ini adalah syahrul asab, yaitu di mana bulan ini Allah Subhanahu wa taala menuangkan rahmatnya di bulan Rajab. فجعل الله سبحانه وتعالى استقبال شهر رمضان بافتتاحه شهر رجب، وكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يدعو ويقول اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Dan yang mana kata beliau padahal karena baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mempersiapkan bulan Ramadan, beliau dari awal Rajab sudah mempersiapkan, dan beliau menyambut daripada bulan Ramadan, daripada bulan Rajab dengan doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. يجب علينا أن ندعو بهذا الدعاء في كل ليلة من ليالي رجب. Maka amalkanlah daripada doa ini, kata beliau, daripada awal daripada bulan Rajab. ليبلغنا الله سبحانه وتعالى شهر رمضان ونحن في أمن وأمان واستقرار وطمأنينة في خير وعافية. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita disampaikan umur kita sampai kepada bulan Ramadan, dan mudah-mudahan kita diberikan kemudahan menghadapi daripada bulan Ramadan tersebut. واجتمعتم في هذا البيت المبارك على ذكرى معجزة حصلت للنبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر، وهي معجزة الإسراء والمعراج. Dan kita berkumpul di sini, kata beliau, mengadakan acara yaitu mukjizat yang sangat agung daripada Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mukjizat daripada Isra Mi'raj. فهذه التعظيمات أو هذه المجالس والاجتماعات تدل على التعظيم للنبي صلى الله عليه وسلم. Dan ketahuilah, kata beliau, kita berkumpul di sini ini tanda atau ciri-ciri kita mentakzimkan, mengagungkan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تعظيمنا للنبي صلى الله عليه وسلم من تعظيمنا لله سبحانه وتعالى. Dan kita mengagungkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan acara pada malam hari ini sama dengan kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Dan barang siapa, kata Allah Subhanahu wa taala, yang mengagungkan dan membesarkan, memuliakan syiar Allah Subhanahu wa taala, maka itu termasuk daripada ketakwaan hati yang paling dalam. وهو أفضل الخلق وهو حبيب الرحمن سبحانه وتعالى. Yang mana yang kita puji adalah Allah Subhanahu wa taala, dan yang kita puji adalah Habibur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa taala. فلذلك أنتم في أمة أفضل وخير أمة أخرجت للناس. الأمم السابقة وأنبياءهم كلهم خلف النبي صلى الله عليه وسلم. Dan kita alhamdulillah, kata beliau, dijadikan umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat-umat terdahulu, kata beliau,
bahwasanya umat-umat terdahulu ada di belakang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ليس تعظيما لهذه الأمة نفسها إنما تعظيم لنبيها عليه الصلاة والسلام. Dengan kita mengadakan acara seperti ini bukan takzim kita kepada daripada umat Nabi Muhammad, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengagungkan kita karena diciptakannya kita sebagai umatnya Nabi Muhammad. لأن الله سبحانه وتعالى يحب ويعظم النبي عليه الصلاة والسلام حتى أنه عندما خلق الله سيدنا آدم وأسجد الملائكة له ثم أدخله الجنة فاستوحش في الجنة فخلق الله له سيدتنا حواء. Maka dari itu kata beliau bahwasanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Karena bernisbah dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika Sayyidina Adam alaihissalam beliau sendirian di surga, maka Nabi Adam tersebut kesepian dengan sendiriannya. فلما خلق الله سيدتنا حواء سيدنا آدم في الجنة أراد سيدنا آدم أن يمسها وأن يتقرب منها فمنعته الملائكة أن يمسها. Akhirnya karena Nabi Adam kesunyian, Allah Subhanahu wa taala menciptakan Siti Hawa. Ketika Siti Hawa hendak dijapai oleh Nabi Adam, hendak dijapai oleh Nabi Adam, kemudian Allah Subhanahu wa taala menegah daripada Nabi Adam alaihissalam tersebut. قالت الملائكة ما هي آدم حتى تؤدي مهرها. Wahai Nabi Adam, kata Allah Subhanahu wa taala, jangan sembarang japai. Jangan sembarang japai ya Allah taala. Bujur-bujur dulu pun hendak menjapai, bayar mahar dulu. قال وما مهرها؟ قيل له مهرها أن تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم 10 مرات. Kemudian kata Nabi Adam, wahai Allah, apa maharnya supaya aku bisa menyentuh daripada Siti Hawa? Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan syarat mahar tersebut, yaitu untuk berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW 10 kali. إذن لولا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تقدير الله أن هذا المهر هو صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لما تزوج سيدنا آدم ولما خرجنا من سيدنا آدم. Maka dari itu kata beliau, karena kita diperintahkan untuk berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, maka dari itu Nabi Adam alaihissalam jaka tidak sini karena kau menyentuh lalu Siti Hawa jaka ada berkat selawat kepada Nabi Muhammad. هذا من تعظيم الله سبحانه وتعالى لنبيه عليه الصلاة والسلام. Inilah Allah Subhanahu wa taala sangat mengagungkan nabinya yaitu baginda Nabi Muhammad. وفي شيء أكبر وأكثر من ذلك حصل لسيدنا آدم لما أهبطه الله إلى الأرض هو سيدتنا حواء لما منعهم الله من أكل الشجرة فأكلا من الشجرة فأهبطهما الله إلى الأرض. كان سيدنا آدم يدعو الله ويستغفر الله سبحانه وتعالى أيام وليالي لكن الله لم يقبل توبته في بداية الأمر. Dan daripada cerita yang lainnya, ketika itu juga ketika Nabi Adam alaihissalam bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa taala telah memakan daripada buah khuldi padahal dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika itu juga Nabi Adam alaihissalam dikeluarkan daripada surga. Ketika dikeluarkan daripada surga, Nabi Adam mencari celah supaya kesalahannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. إلى يوم من الأيام رفع رأس سيدنا آدم وقال اللهم بحق محمد إلا غفرت لي. Akhirnya Nabi Adam teringat dengan jurus bahwasanya dengan jurus supaya Nabi Adam tersebut kesalahannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi Adam mengangkat kepalanya tersebut dan melihat di situ ada nama Allah Subhanahu wa taala dan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya Nabi Adam mengucapkan supaya kesalahannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah memihaki Muhammad, ya Allah dengan ketinggian pangkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampuni aku. Ya Allah ya Adam wa ma adrak bi Muhammad wa lam akhluqhu ba'd. Wahai Nabi Adam, kata Allah Subhanahu wa taala, aku dari mana engkau mengetahui dengan kekasihku Nabi Muhammad SAW sedangkan engkau belum pernah bertemu dan Nabi Muhammad belum kuciptakan. Ya Sayyidina Adam, ya Rabb, innaka lama khalaqtani nafakhta fiyya min ruhik رفعت نظري ورفعت رأسي إلى العرش فإذا بمكتوب عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kata Nabi Adam alaihissalam berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah,
aku mengetahui kekasihmu ketika engkau menciptakan aku dan meniup ruhku, dan aku mengangkat pandanganku ke atas, aku melihat arasmu bertuliskan di situ la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aku mengetahui tidak ada nama yang bersanding dengan namamu, melainkan itu adalah nama yang paling agung dan paling mulia. ولما أدخلتني الجنة رأيت فوق كل الشجر ورأيت فوق كل باب مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bahkan setiap daripada daun-daun, setiap daripada pohon-pohon, dan setiap daripada tiang-tiang yang ada di dalam surga, di situ bertuliskan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. فعرفت أنك لم تبرم هذا الاسم مع اسمك إلا لأنه أحب الخلق إليك. Maka aku di situ mengetahui, kata Nabi Adam alaihissalam, bahwasanya tidaklah disandingkan namamu ya Allah dengan nama kekasihmu, melainkan itu berarti adalah nama orang yang paling engkau cintai. قال الله يا آدم به غفرت لك ولولاه ما خلقتك. Wahai Nabi Adam, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan berkat engkau menyebutkan nama kekasihku, maka akan aku ampuni kesalahanmu, walaupun Nabi Muhammad SAW belum aku ciptakan, kata Allah Subhanahu wa taala. إذن الله سبحانه وتعالى يقول لسيدنا آدم لولا أني قدرت أن محمد سيخرج من صلبك لما خلقتك أصلا. Dan kata beliau, jika seandainya tidak ada baginda Nabi Muhammad SAW tidak keluar daripada sulbimu wahai Nabi Adam, aku tidak akan menciptakanmu wahai Nabi Adam. لذلك يقول الشاعر لولاك ما خلقت خاطب النبي صلى الله عليه وسلم لولاك ما خلقت شمس ولا قمر ولا سماء ولا لوح ولا قلم. Dan jika tidak ada baginda Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan dunia, tidak menciptakan langit, tidak menciptakan kolam, tidak menciptakan segala sesuatu, melainkan segala sesuatu tersebut karena adanya baginda Nabi Muhammad SAW. ومن التعظيم ما حصل له في مثل هذا الشهر المبارك أن الله أسرى به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ثم عرج به إلى السماوات العلى. Dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala yang Allah taala berikan kepada baginda Nabi Muhammad SAW yang paling agung adalah Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad SAW. تعلم أن سيدنا موسى لما خاطبه الله على الأرض في المكان الذي هو المكان المقدس في طور سيناء، قال له الله سبحانه وتعالى عندما أراد أن يدخل قال له اخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. Coba lihat, kata beliau, kemuliaan baginda Nabi Muhammad SAW ketika Nabi Musa ingin menaiki daripada bukit Tur Sina, kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan di dalam surah Thaha, ikhla na'lak, cabut sandal kamu wahai Nabi Musa. لكن النبي صلى الله عليه وسلم تجاوز السماوات العلى حتى وصل إلى مكان لا يقدر أن يصل إليه حتى سيدنا جبريل، مع ذلك الله لم يأمره بأن يخلع عليه. Nabi Musa ujar sirin, Allah Ta'ala menyuruh menyambut dengan sandal sirin, disuruh cabut wahai Nabi Musa, cabut sandal kamu. Akan tetapi baginda Nabi Muhammad SAW dengan menghadap Allah Subhanahu wa taala tidak disuruh melepas daripada sandal sirin. Bahkan Jibril sampai langit ketujuhnya mengawali Nabi Muhammad, akan tetapi sandal baginda Nabi Muhammad, terompah baginda Nabi Muhammad SAW pun juga menghadap Allah Subhanahu wa taala. وصل إلى مكان قال فيه سيدنا جبريل إلى هنا يا رسول الله، خلاص منتهى مقامي. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا جبريل أها هنا يترك الخليل خليلك، خلاص الآن تترك صاحبك. قال يا رسول الله أنت إذا تقدمت احترقت، أما أنا إذا تقدمت احترقت بالأنوار الربانية. Akhirnya malaikat Jibril alaihissalam, beliau ketika di langit ketujuh, malaikat Jibril mengatakan bahwasanya pulau marinewai, ulun sampai sini aja ujar malaikat Jibril di langit ketujuh. Sekalinya ujar Nabi Muhammad, kenapa wahai malaikat Jibril pian sampai sini aja? Pian di dunia lawan ulun, mulai Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina, waktu naik ke langit lawan ulun. Kenapa pian sampai sini aja? Ujar malaikat Jibril alaihissalam, jika seandainya ulun maju sejengkal aja atau selangkah aja, maka ulun bakal terbakar dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. هذا من تعظيم الله لنبيه، فكيف نحن نعظم نبينا؟ Inilah kata beliau, Allah Subhanahu wa taala sangat mengagungkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW sampai sandal aja kada disuruh Allah taala cabut untuk Nabi Muhammad. Bagaimana kita untuk mengagungkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW? من تعظيمنا له عليه الصلاة والسلام أن نقيم هذه المجالس. Kita memuliakan Nabi Muhammad SAW dan mengagungkan baginda Nabi Muhammad SAW dengan cara acara seperti pada malam hari ini mengadakan Isra Mi'raj. وقد تسمع من يخبرك عن هذه
هذه المجالس وقد تسمع عن من يجعلك أن لا تحضر في هذه المجالس، يقول لك هي بدعة، هي من الكلام الفاضي. لا تسمع هذا الأمر. Jangan didengari ujar Sin, namun ada orang menyambati kita atau menghina kita dengan kita mengadakan acara seperti ini, acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Mereka mengatakan kita ini bid'ah. Di zaman Nabi Muhammad tidak diajarkan seperti ini. Jangan didengari di sini karena ada manfaatnya kalau kita mendengar daripada perkataan mereka. منهم كثير هؤلاء الشياطين الذين يخذلون عن الخير. الشياطين ينقسموا إلى قسمين، شياطين جن وشياطين إنس. Dan banyak daripada syaitan-syaitan di luar sana, kata beliau, yang mengharamkan kita mengadakan acara pada malam hari ini karena ujar Sidin hantu. Itu ada dua. Syaitan itu ada dua. Ada syaitan itu terbuat daripada jin dan ada syaitan itu yang terbuat daripada manusia. Ini mengalihnya. وشيطان الجن أهون من شيطان الإنس. شيطان الإنس أشد من شيطان الجن. Syaitan jin di sini gampang aja menghadapinya. Mbak baca Alhamdulillah minasyaitonir rajim, pahamnya. Akan tetapi amun syaitan yang terbuat dari manusia ini yang penalih sedikit. الشيطان الجن إن تستعيذ أو تقرأ المعوذات يذهب منه، لكن شيطان الإنس المشكلة فيه. حتى لو تقرأ عليه القرآن، تقرأ ياسين، تقرأ البقرة ما يهرب منه. Ini pengalihnya jelaskan kalau syaitan terbuat daripada bangsa jin itu sangat mudah mengusirnya. Baca A'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Buka syaitan dari itu. Akan tetapi jika seandainya syaitan yang tercipta daripada bangsa manusia, bacakan Yasin, bacakan Al-Baqarah, kenapa bukanya kecuali di pangkong. ما يهرب منك إلا أن تهرب منها أنت. Maka di sini syaitan terbuat dari manusia ini kadang ulu-ulu orangnya. فلذلك قال الله في القرآن يتكلم عن الشيطان وعن النساء، والنساء هم من بني آدم. قال في الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا، وقال في النساء إن كيدكن كان عظيما. Maka dari itu kata beliau, syaitan itu tipu dayanya hanya biasa, kata beliau. Yang lebih berbahaya itu adalah tipu dayanya wanita. Itu yang berbahaya. Mau dibukanya bakar bisa iman. فلذلك يجب علينا أن لا نسمع إلى هؤلاء المخدرين. هؤلاء مثل قاطع الطريق على باب الجنة، تريد أن تدخل الجنة، يريد أن يدفعك، يقول لك لا، لماذا تريد الجنة؟ تعال أنا وأنت إلى النار. Nah inilah berbahayanya syaitan tercipta dari manusia ini, sangat berbahaya. Ketika kita hendak pulang ke majelis, ketika kita hendak pulang ke acara Isra Mi'raj semacam pada malam hari ini, ketika kita hendak pulang, syaitan yang tercipta dari manusia tadi itu bisa menegak kita di tengah jalan. لذلك ننتبه من هؤلاء، لأن بعض الناس كان يحضر في هذه المجالس وكان يحضر في ربيع الأول وغيره، فلما يسمع إلى بعض هؤلاء المشركين يقول نعم نحن كم لنا في هذه المجالس، تعبنا من كثرة هذه المجالس. فإذا بهذا الشيطان يزيد عليه، إذا بهذا الشيطان يخذله، فهؤلاء هم قطاع الطريق. Inilah kata beliau berbahayanya syaitan tercipta dari manusia tersebut. Syaitan yang tercipta dari manusia tadi itu bisa meragukan kita daripada keyakinan kita, bisa meragukan kita daripada akidah kita. Kita sudah lurus, sudah pulang, hendak hadir ke majelis, hendak hadir ke acara maulid, hendak hadir ke acara Isra Mi'raj, akan tetapi inya syaitan yang terbuat daripada manusia tadi itu bisa kadang-kadang mempengaruhi kita, apalagi kita imannya sudah tetapi full. لكن مع تعظيمنا في هذه المجالس أيضا كيف تعظيمنا له عليه الصلاة والسلام في كل أحوالنا، ليس فقط نعظمه إذا حضرنا المجلس. Nah, maka dari itu kata beliau perlu kita ketahui bahwasanya bagaimana cara kita mengagungkan dan memuliakan baginda Nabi Muhammad SAW bukan hanya kita hadir seperti majlis pada malam hari ini. فالتعظيم له عليه الصلاة والسلام بمحبته، بكثرة الصلاة والسلام عليه. Dan kata beliau banyak lagi untuk kita mengagungkan Nabi Muhammad SAW, memuliakan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu dengan berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW dan mengagungkan tersebut dengan Nabi Muhammad. فإذا سألت نفسي أنا المتكلم أولا ومن يحضر في هذا المكان المبارك، اليوم مر علينا من حين قمنا الصباح وصلينا الفجر إلى هذه اللحظات، كم كل واحد منا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. Dari bangun guring kita bersidin sebelum daripada subuh atau setelah subuh,
kita sampai pada waktu hari ini, cara kita mengukur daripada kadar kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW dari bangun guring sampai wah ini berapa kali kita salawat kepada Nabi Muhammad? كم؟ هل 10؟ هل 100؟ هل 200؟ هل 300؟ Berapa? Ya sini 10-an, 20-an, 100, 200 ya. أم لا شيء أبدا؟ Atau kada sama sekali bersalawat. إذا ما هو مقدار تعظيمنا له عليه الصلاة والسلام ونحن لا نذكره أبدا إلا في المجالس. Dan kapan lagi kita memuliakan Nabi Muhammad SAW? Terkadang ada juga orang memuliakan Nabi Muhammad, memuji Nabi Muhammad hanya di majlis saja. فلذلك قال أكثر العلماء على أن أقل الإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم الواحد كل يوم أقل ما يكون لكل واحد 300 مرة. Kalau bisa kata beliau ketika kita sampai kepada bulan Maulid atau bulan-bulan yang lainnya, niatkan di dalam hati kita jangan sampai kurang kita selawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW daripada 300 kali sehari. 300 مرة هذه أقل الإكثار لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم عليه صلاة. Nah, jadi yang sehari semalam 300 ini untuk orang pengalir. Bahkan dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW, orang yang paling parah dengan aku nanti di hari kiamat, yang duduk bersebelahan dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak salawat kepada aku. فإذا سألنا سؤال من يحضر الآن في هذا المجلس، ما شاء الله في مسائل، من يحضر في هذا المجلس مساهمة أكثر من الرجال. 300 مرة في اليوم والليلة ورد كل يوم، هل في نظرك قليل أم كثير؟ Terkadang kita ukur daripada kecintaan kita tersebut kepada baginda Nabi Muhammad SAW, akan tetapi ujar sidin biasanya beginian itu lebih semangat daripada lakian untuk berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kita ukur kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW banyak atau sedikitnya dari situ cinta kita. أريد جواب، هل هذه 300 كثير أم قليل؟ Anu jawab om di sini 300 itu banyak sedikit. Tanil. قليل. Standar. كثير. Sedikit. ايش يقول؟ Sedikit. يعني Galir. قليل. Bahasa Banjar di sini nak. نعم نعم قليل صحيح قليل. لماذا؟ سيدتنا ربعة العدوية تسمع النساء. سيدنا ربعة العدوية كانت تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم الواحد 25,000 مرة. Luar biasa. Itu kita lelakian biar sini. Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah, beliau berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap harinya tidak kurang daripada 25.000 kali sehari semalam. 25,000 مرة. هل يستطيع أحد منا أن يبلغ إلى هذا العدد؟ Apakah jersidin kita sehari semalam ada yang mampu daripada menggawi 25.000 kali tadi itu? من يستطيع يرفع يده؟ Kalau ada yang mampu, jersidin angkat batis. Angkat tangan maksudnya. صعب. هذا ذكرنا في بعض المجالس عند في سمرنا عند الشيخ قلودين. ذكرت في مجلسه أو في لما حضرنا معه المجلس أتكلم وقلت بعض الأولياء يصلي 25,000 مرة وبعضهم 15,000 مرة من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا به يجاوب عليه يقول قال من أناس نعرفهم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم الواحد 100,000 مرة. 100,000 مرة في اليوم. Masya Allah. هذا على لسان قلودين. Maka itu diceritakan bahwasanya waktu sidin ke Samarinda, karena sidin ini alhamdulillah sudah keliling Indonesia dari Maulid semalam datang sebulanan lalu, dan setelah Maulid sidin keliling di Indonesia, Lombok, Aceh, kemana sampai Pontianak keliling sudah sidin. Yang belum dijajak sidin yaitu Yenang Tambilahan, waktu itu belum, ini sudah dah. Nyawa bantu yang belum dijajak sidin Surabaya, Pasuruan, Madura, Palembang. Ada 4 tempat yang belum dijajak sini. Sebenarnya sudah dijajak. Akhirnya waktu di Samarinda, ujar sini waktu sini berceramah, ujar sini paling sedikit Rabi'ah Al-Adawiyah itu 25.000 kali. Kemudian dijawab Guru Udin, maka itu ulun berselawat dari Guru Udin 100.000 kali. Ayo. يعني في ناس يبلغون إلى هذا الحد بارك الله لهم في أوقاتهم. Maka mereka itu, padahal kalau kita hitung daripada pemikiran kita dengan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, mungkin kalau 100.000 kali itu ya Allah dalam seharian atau dengan kesibukan masing-masing, mungkin itu kita bakal akan sampai
100.000 kali itu dari itu. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan daripada waktu mereka. إذن خلاصة الكلام نجعل فائدتنا في هذه الليلة في اجتماعنا في هذه الليلة من تعظيمنا للنبي صلى الله عليه وسلم واحتفال برحلة الإسراء والمعراج نخرج بهذه الفائدة أن نواظب ونستمر على 300 مرة من الصلاة عليه. Dan ujar sidin faedah yang kalau kita mau bulik pada malam hari ini, yaitu berniat kita mulai malam ini dan malam-malam seterusnya berniat dari hati kita jangan sampai kurang sehari dan semalam untuk berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW daripada 300 kali sehari semalam. ومن أراد الزيادة فهو خير له. Siapa nak lebih, ayo hasirin. فهل الجمع الذين موجودين الآن موافقين على هذا الكلام؟ Nah, maka dari itu nama kumpul di sini beritaan di sini cocok aja, kamu mandiran pakai ini, cocok aja kan sini. متفقين تمام؟ Cocok aja kan sini 300 kali sehari semalam. Siap. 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 Siap kan? Bisa bahasa Indonesia. Siap di sini. siap أنا مستعد. مرحبا. إذا خلاص هذه الفائدة نخرج فيها نحن وإياكم نواظب عليها يرينا الله سبحانه وتعالى بركاتها في الدنيا قبل الآخرة. Dari itu kata beliau, kita niatkan mulai pada malam hari ini sampai malam-malam seterusnya kita niatkan, amalkan minimal bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW daripada 300 kali sehari. Dan mudah-mudahan kita dengan berkat salawat tersebut kita selamat dunia sampai akhirat. نسأل من الله سبحانه وتعالى ببركة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أن يبارك لنا في الأعمار وفي الأرزاق وفي الأولاد وفي الزوجات. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan umur kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan rezeki kita diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. نسأل منه سبحانه وتعالى أن يبلغنا وإياكم والحاضرين ومن أحاطت به شفقة قلوبنا زيارة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudah-mudahan kita seberataan ujar sirin atau seberataan yang rindu dengan baginda Nabi Muhammad SAW, mudah-mudahan seberataan dimudahkan untuk berziarah makam baginda Nabi Muhammad SAW. ولا يحرمنا يوم القيامة شفاعته. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan syafaatnya kepada kita seberataan. يبارك لنا ولكم في شعبان وفي رجب وشعبان ويبلغنا رمضان ويعيننا على الصيام والقيام. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi daripada sisa-sisa bulan Rajab kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi daripada bulan Sya'ban kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita sampai kepada bulan Ramadan, dan mudah-mudahan kita tersebut diselamatkan dunia sampai akhirat. يحفظنا ويحفظ هذه البلدة ويحفظ اندونيسيا بشكل عام والمسلمين كلهم من شر البلاء والفتن والزلازل وما يحدث. Dan mudah-mudahan kata beliau bahwasanya mudah-mudahan Kabupaten Tambilahan ini mudah-mudahan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada musibah, daripada kebakaran, daripada gempa bumi dan musibah-musibah yang lainnya. ويلطف بنا وبأهل سوريا وبأهل تركيا بما حدث بهم ويتقبل موتاهم بالشهداء ويشفي مرضاهم ويرفع بلاهم. Dan mudah-mudahan bagi saudara-saudara kita yang tertimpa musibah bencana gempa yang ada di Suriah dan di Turki sana, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesabaran kepada mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan yang meninggal, korban-korban yang sudah meninggal, Allah jadikan matinya mati syahid, dan korban-korban yang luka-luka mudah-mudahan Allah sembuhkan daripada luka-lukanya. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه ووفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Dan sedikit daripada Manaqib Habib, jadi sunnah. Oh, dia. Situ tahuin anak orang situ. Alhamdulillah, sedikit daripada Manaqib Habib kita. Beliau datang dari kota Beidot, Yaman. Beidot, Yaman itu sebelahan lawan Pekanbaru. Beliau datang dari Beidot, Yaman. Alhamdulillah, ujar sidin ketika bulan Maulid sidin datang, sidin berkisah lawan ulun. Ketika itu ujar sidin perjalanan dari Beidot, Yaman ke Indonesia itu perjalanan 3 hari 3 malam. 3 hari 3 malam, luar biasa perjalanan sidin ke Indonesia. Maka dari itu rugi bagi orang yang sudah diundang
akan tetapi kada bisa hadir. Tapi kalau ada udzur, ada masalah, ya Allah kehiraan misalnya, misal, ya Allah, maka dari itu mudah-mudahan kita doakan Sidin sehat terus ya Allah, kita doakan Sidin panjang umur, kita doakan Sidin perjekian, dan kita doakan sebenarnya mudah-mudahan Sidin bini pulang. Jangan tanggung-tanggung berdoa. Dan mudah-mudahannya itu di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah karangan Habib Ali bin Hasan Baharun ing sanad daripada Habib Syekh Baharun Pondok Pesantren Dalwa. Di situ dikatakan di dalam kitab itu ketika kita mendoakan orang kayak tadi ya Allah mudahan Sidin panjang umur, itu malaikat di hadapan muha kita mengucapkan wa anta kadzalik. Ujar malaikat ikamin tujuan dan ika panjang umur di malaikat. Jelun itu mudah-mudahan Sidin sehat terus. Ujar malaikat mengucapkan wa anta kadzalik. Ikamin tujuan. Mintu tuh kayak tujuan. Mudah-mudahan kita dari kejadian dari kan mudah-mudahan Sidin perjekian. Ya Allah, ujar malaikat wa anta kadzalik. Ikamin tujuan. Waktu pulang mendoakan Sidin mudah-mudahan Sidin begini pulang. Nah, ujar malaikat wa anta kadzalik. Ika berdahulu kejar Sidin. Nah, يدعو بالزواج لغيره يقول nah, wa anta kadzalik itu malaikat. Ujar Sidin, jadi ulun berdahulu kejar Sidin. Nah, tapi semalam di Banjar ulun tawari. Ulun beb kayak beb nang dua-dua ini beginian umurnya dua-dua. Oh mati sini tua ya dua-dua ini tua nih bapak hendak ngambil apa aja bang? Aku hendak 18 tahun buah jirang mau 18 tahun ulun gitu hendak ya Allah baik saya pernah hendak jarak urus ngumpul bahari ampalang belahan di sini. Uya wadinya aja lagi. Ya Allah. Kan mudah-mudahan Sidin sehat terus ya Allah. Dan beliau mondok di Pondok Pesantren Al Habib Muhammad bin Abdullah Al Haddar, mertua daripada Al Habib Umar, guru mulia Al Habib Umar bin Hafid itu Hasidin di Baitok sana. Habib Muhammad bin Abdullah Al Haddar, beliau pimpinan Pondok Pesantren Al Fatah. Rubat Fatah, Rubatul Fatah, Rubat Pondok Rubat Fatah namanya, Rubatul Fatah. Jadi Sidin pimpinan pondok di situ dan beliau termasuk daripada wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala yang ada di Kota Baido. Karena di Kota Baido itu banyak di situ mencetak daripada wali-wali Allah dan banyak di Kota Baido itu banyak mencetak daripada ulama dan banyak di situ mencetak daripada orang-orang saleh. Karena sebenarnya itu doa daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu karena melihat kan dikirim berita ketika baginda Nabi Muhammad SAW meninggal, banyak yang murtad berita, banyak yang murtad pada waktu itu. Akhirnya sahabat berita diutus, sebagian sahabat. Kemudian ada sahabat yang diutus ke Yaman, Sayyidina Abbad bin Bishr. Sayyidina Abbad bin Bishr itu diutus ke Yaman, ternyata di Yaman itu seikung pun setelah mendengar baginda Nabi Muhammad SAW meninggal, seikung pun terkena murtad. Lalu didoakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan 3 doa. Ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang pertama didoakan ujar Sidin orang ahli Yaman itu makmur sampai hari kiamat. Kita lihat kerajaan kita, kerajaan Banjar habis. Ya Allah, ada lagi sampai ini. Batu pulang kerajaan Sriwijaya, ada lagi. Batu pulang kerajaan Majapahit, ada lagi yang ini. Ya Allah, tapi dengan doa sama orang Siddiq di sana luar biasa. Ahlul Yaman didoakan sini makmur sampai hari kiamat. Ulun melihat dia di situ padang tandus, padang pasir di situ. Waktu ulun berangkat dari Indonesia ke Son'a, melihat di situ padang, kalau di Son'a kota, nanti Jakarta, nang dilewati itu padang tandus. Tapi subhanallah, ketika masuk kota Tarim, siapa yang kau berpikir di kota Tarim itu buah melon manisnya luar biasa, nang kayak madu. Kalau wadah kita melonnya kalau hijau, tapi manis. Tapi di sana melon luar biasa manisnya.
pisang manisnya luar biasa, padahal menanam di padang tandus, tapi suburnya luar biasa. Ini berkat doa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang kedua, doa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, didoakan Sidin ahlul Yaman itu banyunya ada kehabisan sampai hari kiamat. Siapa yang kau mengira di Hadramut itu subhanallah ada kolam renang? Ada kolam renang di Hadramut itu. Siapa yang kau mengira? Ya kalau padahal padang tandus, banyu ibaratnya ngalih, tapi karena berkat daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, sahabat baginda Nabi Muhammad SAW, sahabat tercinta, akhirnya banyu tadi itu ada kehabisan. Makanya dia mau ke Hadramut sana, rancak hijau diwajib di situ. Ini banyu ada kehabisan. Berkah terus. Ya kalau tanahnya berkah pulang. Luar biasa, sampai di sana debunya aja berkah. Kenapa jadi debu di sana berkah? Karena yang dijajak debu-debu tersebut yang ada di jalan itu sudah dijajak berataan dari para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Makanya ditarik itu ada hendak di aspal jalannya, tetap bebatuan sampai wah ini. Ada di wah, tetap bebatuan sampai wah ini. Mau wadah kita jalan sakit karena mau di aspal juga pembakarannya kalau di aspal. Mau di aspal mati sih deh. Tiranya setung bener mahal gitu sedikit ya Allah. Jangankan pembakalnya, rakyatnya ada nggak di aspal juga. Ayo di sana. Yang ketiga doa daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yaitu didoakan Sidin bahwasanya ahlul Yaman itu didoakan Sidin, mudah-mudahan ujar Sidin orang ahlul Yaman itu tumbuhnya ulama seperti tumbuhnya rerumputan hijau di musim hujan. Seperti tumbuhnya rerumputan hijau di musim hujan. Luar biasa pesat di situ ulama-ulama yang keluar dari Hadramut itu banyak sampai wah ini. Kalau bahari ya kalau kiblat orang Mekah, setelah Mekah Mesir, setelah Mesir wah ini kiblat orang adalah Hadramut. Bahkan Abu Gus Kumpul seorang mengatakan, kita yakin berarti Abu Gus Kumpul wali ya Pak. Abu Gus Kumpul seorang mengatakan barang siapa orang yang belajar dengan Habib Umar bin Hafid 4 tahun, maka orang itu diberikan futuh ilmu, dibukakan daripada ilmunya dari itu, dimudahkan ini menangkap daripada ilmunya dari itu. Nah, luar biasa. Maka dari itu mudah-mudahan kalau ada kita yang ke sana, mudah-mudahan zuriat kita kawa ke sana, menuntut ilmu di sana. Ya kalau sebab debunya aja berkah di sana, debunya berkah di kota Hadramut itu. Kenapa jadi berkah naga itu? Karena di situ banyak wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Sampai diberi gelar Hadramut itu kota sejuta wali. Dan kenapa jadi sekarang kiblat kita adalah Hadramut? Karena ahlus sunnah yang paling kental itu adalah Hadramut. Sudah Mekah kemasukan Wahabi, Mesir kemasukan juga. Ya kelah daripada Hadramut luar biasa. Sampai wah ini ada kemasukan daripada itu. Bahkan pengajar-pengajarnya umumnya digaji oleh perguruan. Dulu melihat seorang Syekh Muhammad Khatib ada di Rubat itu, Syekh Muhammad Khatib. Ketika Sidin hendak digaji daripada pondok tadi itu, Sidin kada menerima daripada gaji tadi itu. Karena apa? Ujar Sidin, aku kada menerima gaji ini supaya anak buahku, anak muridku alim-alim berantakan dengan keikhlasan aku. Ujar Sidin, kada menerima. Bahkan pernah Sidin disuruhi banyu es. Ya kalau di sana banyu es, musim panas, musim dingin, tetap diminumi banyu es. Sungai banyu es diambil daripada banyu pondok pesantren itu, ada ngarannya Salaja itu kulkas ganan ambil biji keluar langsung banyu es. Santri mengambilkan kesan minum Sidin, akan tetapi Sidin kada hendak meminum daripada banyu yang ada di dalam pondok, karena ujar Sidin ini lain hakku, ini hak santri yang ada di dalam pondok pesantren. Niat Sidin itu kada menerima gaji supaya santri-santri tadi itu alim-alim luar biasa, karena keikhlasan seorang guru tadi itu. Bahkan Syekh Muhammad Khatib ada bisi kawan namanya Syekh Muhammad Ba'udan, zuhudnya luar biasa. Syekh Muhammad Ba'udan itu berisi baju 2 lembarnya, baju kesan majar lawan baju kesan hadir ke pengantinan, 2 aja berisi baju. Tapi bang 2 aja berisi juga, baju kesan majar lawan baju kesan ke pengantinan. Kopiah berisi 2 juga. Kopi antik Sidin malah antik, di dalam selapis, di luar selapis. Syekh Muhammad Ba'udan dari itu
2 lembar aja isi baju. Mun kita 2 lemari, ya Allah, ada hibah 2 lemari hanya karena puas. Itulah wali-wali Allah Subhanahu wa taala, diberi zuhud oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan kita ya Allah berkat mengadakan Isra Mi'raj Nabi Muhammad di sini, mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya hajat Sahibul Bait Haji Zaini Awang, mudah-mudahan sini keluarga serta keluarga mudah-mudahan diberikan disehatkan terus oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita yang hadir di sini mudah-mudahan segala urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kalau ada di antara kita yang belum pernah berhaji, mudah-mudahan dimudahkan dihajikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada di antara kita yang belum pernah berumrah, mudah-mudahan dimudahkan diumrahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada di antara kita yang belum pernah ziarah makam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan dimudahkan untuk berziarah makam baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarraqan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la minna wa la manasagin wa la mahruma. Allahumma ihfaz auladana wa banatana wa rijalana. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afiyata da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah wa Hadramut wa Turki wa Mesir wa Palestin bi barakati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Maulana ya Mujib ya hadiran ghaib, توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا يا الله، تقضي حاجاتنا يا رحمن، تقضي حاجاتنا يا رحيم المسلمين غريبا، ومن أوصانا بالدعاء فاقضي حاجتهم يا الله. حاجتنا إليك كثير، حاجتنا إليك كثير، حاجتنا إليك كثير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ulun minta ampun maaf kalau ada salah kata atau ada kata-kata yang kalau cocok di hati pian, ampuni ulun, maafkan ulun kalau ada salah kata. Dan diumumkan juga di luar itu, di luar rumah ada di situ tasbih yang sudah diijazahkan oleh Habib, ada di luar situ tasbihnya. Bagi yang hendak berijazah tasbih, mengambil sanad sampai kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dan itu sanadnya beliau ambil daripada Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, pimpinan daripada pondok pesantren Ruban Tarik Hadramut. Nah, itu ada tasbihnya di luar. Ketika mengambil tasbih tadi itu, ucapkan qabiltul ijazah, ulun terima ijazahnya. Tasbihnya ada di luar, dan di luar itu juga ada madu Hadramut. Madu Hadramut, madu Yaman, itu ada di luar situ. Madu Yaman itu bagus kesan kencing manis, bagus juga kesan penyakit mah. Kalau kencing manis minumnya habis bangun guring, sebelum mau kumur akan berdahulu madu dari itu batu ditagok. Itu obat daripada kencing manis, madu asli Yaman. Tapi itu madu ada asli, ya kalau ada asli, madu Madura, madu Banjar kan, madu Sumbawa, madu Lombok, karena aslinya madu itu. Cuma mun madu asli itu mun dibawa ke rumah, madu dari pecahan piring ini anum dibawa ke rumah. Tapi itu madu asli Yaman lah, madu asli, tapi kan asli Jawa. Dan di luar situ juga ada minyak harum yang biasa ulun pakai bagi yang hendak, ada di luar sana. Minyak harum namanya Oud Arabian, ada di luar sana. Minyak harumnya pakai ini, dan Habib pun sini memakai juga minyak harum ini. Ulun memakai, sini memakai juga, ada di luar sana. Jadi di luar sana ada tasbih madu lawan minyak harum dari itu. Bagi yang hendak minta ampun, minta rela, minta halal, minta rela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.